Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a kriboi Granlanti tiriman kon makandra di psa de, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga den tiriman di ben de ini a kon makandra disi teki prenspari bosroiti te wi e taki abra a ministeria fu Skowtu Afersi nanga a ministeria fu Gron nanga Busitori. Owktu a orga di den e kari Journalistenvereniging van Suriname, nyunsuman orga, hori wan pristeri gi presidenti nanga ala den tiriman di ben de na a kon makandra disi. A wrokopresi di e tyari a nen Agrarisch Onderzoekslaboratorium opo ofi ofi. A wrokopresi disi sa suku ditiditii lukuluku ala sani di abi fu du nanga prangrontori, so meki a tori disi kan waka moro bun na ini Sranan. Owktu efu siki broko ondro pransun nanga den sortu sani dati den sa ondrosuku. 16 fu oktober di psa de presidenti Chandrika Persat Santokhi koti a lenti puru a duku fu a bord di e sori a nen fu a wrokopresi disi. A wrokopresi disi, a laboratorium so bun sa kraka iniwan sma noso orga di abi fu du nanga prangrontori yepi den efu den abi den sortu sabidensi ondrosuku disi fanowdu. 14 fu oktober di psa de den psa go a presidenti Chandrika Persat Santokhi oso fu bigin nanga a di fu neigi teri a folku dya na ini Sranan. Presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga en wefi misi Melissa Santokhi Sinachri piki ala den aksi di de e kon na a di fu neigi teri a folku na ini Sranan. Nanga disi a tapu 14 fu oktober di psa de, dan ofi ofi a di fu neigi teri a folku na ini Sranan bigin. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.